Mae'n llyged ni i'r rhan ucha'r cylch nawr, achos dosbarth ffres, dosbarth newydd sbon ni'n gweld ar fore dydd Iau yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. I ni'n croesawu y Rhanfrid Cymreig i'r prif gylch. A'r dosbarth sydd dan sylw ar hyn o bryd yw'r Ebol, Eboles neu Adfarch rhwng 2 a 3 mlwydd o'd. A wi yn mewn cwmni arbennig o dda bore yma, a Rob wyt tithe a chysylltiad arbennig gyda chymdeithas y Rhanfrid. Wedi bod yn gadeirydd a gweithio gyda'r beirniad sydd yn y cylch Deirdre Powell yn crafu ffen fyna. Ie, odw, mae digon o brofiad yn yr adran hyn a pleser gweld y dosbarth hyn, dosbarth y ponis yw wrth gwrs. Byddwn ni'n gweld trwy diwrnod mae'r dosbarthu yn ei oedran yn cael ei rhannu poni, ceffyl, achos dyna beth yw yr adran cyffyle Rhanfrid, gallu difagu boni neu ceffyl, maen nhw'n agored. Dim ond iddo fe gael yr 12.5% na o wad Cymraeg, dyna gyd sydd eisiau i fod yn y cylch hyn, so mae'n anodd gall rhywbeth, rhyw batrwn dod. Ni wedi bod digon clir ar adrannau pur a bod na teip i gael, mae rhaid stico ato fe. Yn y Rhanfrid, dibynnu o faint o wad arall sy'n o fe, gallu di gael rhywbeth sy'n holl wahanol yn y cylch. So, goffod barnu, yr confirmation a, y symudiad a'r patrwn, ti'n gwybod, mae'r patrwn, dos dim patrwn i gael yn y gwlad Cymraeg. So, gwaith caled. Poni, tiflannu ni nawr. Trindod Celtic Lord, mae hwnna'n esiampl da o fel y British Riding Pony. Dyma bach o wad Cymraeg yno fe, fel mae yn bob un sy'n tramor yn y byd i gyd, o blogedd. Mae'n ddosbarth ac yn adran gyffroes mewn ffordd, achos allu di fynd i'r hwle. Allu di fynd i'r hwle wyt ti moyn, ond eto mae'r corff yn goffod bod yn iawn, mae'r symudiad yn goffod bod yn syth, mae'r pethach bach na, y miliwn na, yn holl bwysig i bob adran geffyl. Ond edrych yn batrwn, dibynnu beth wyt ti'n hoff o mewn ffordd. O'n i'n gweud, ni wedi cael ambell i flwyddyn bach eitha gwan yn yr adran hyn, achos dewis, gwed bod y gymdeithas yn dewis rhywun sy'n magu y poni. Wrth gwrs mae'r bobl y cyffyle ddim yn meddwl bod e werth cystadlu. Ac ymlaen yn dyfe, ond mae Deirdre yn un sydd wedi magu'r ddoi, y ponis a'r cyffyle, a ni feile David. So, yn ni'n gweld ni yn y cylch, wi ddim wedi gweld rhyw 8 yn y dosbarth hyn am spel. A'r sgôp mae'n rhoi i ti, fel perchenog yr Rhanfrid, wyt ti'n gallu mynd i unrhyw le, yn dwyt? Ie, gallu di fynd rhywle wyt ti moyn. Ond mae'r ponis yn boblogaidd iawn, mae rhaid gweud, a trwy'r byd, wedyn ni, mae'r enillydd gorau yn y cylch, yr show ponis fel ni'n gweud, sydd môr boblogaidd yn y byd. Ie, Rhanfrid yw nhw gyd, ffingid i'r tyma bach o wad Cymraeg na yn rhywle. A hwnnw yn rhoi'r peth ychwanegol na? Ie, beth yw hwnna? Dyna'r cwestiwn arall, dewn ni nôl i hwnna. A dyma ni, enillydd y dosbarth yma i'r Ebol Eboles Adfarch yn y Rhanfrid Cymreig. Trindod Celtic Lord. Allan o'r march Brookville Celtic Isle a'r gaseg telynau Capri. Ac yn olygfa fendigedig yn rhan ucha'r prif gylch. Diolch yn fawr, Ellis. Wel, gyfeillion, mae gyda ni digwyddiad pwysig iawn digwydd ynghylch y ceffylau gwir y bore yma. This morning we have a presentation in the Sioe section, and it's just to commemorate a special event actually. And you know how this Sioe Welsh family brings everybody together, but Miss Helen Rees is the new chief section steward for the horses this year, and she met the Princess Royal on Tuesday. But more importantly, she's presented a picture that includes her own father, who was also a chief section steward here,